Kolomka bayab rok Jotto no te shalam sugo tini ni ani katal o blogo kai tini kaisa kok sanai hini khaimani norok biskango omar jun Belaino khairok ma singsako chini biskango kasai faika daily kok tu news channel ni bisingti ang saimanka Khoroksa bukhukjwk bini mungkha sonali jomatia bo tabuk Belaino bemar kotor manjak tongkha bini totrao tumor ni theke tumor umni yagulo bini tabu mokolo bo hamya tai o theke bini mo cancer ngi thanga hingkhe bini Norokni borok rok doctor tlangmani yagulo sajakha doctor rok bai je bini amono oro to hamglak kaham hospital rogo বাইরে রকম তলাং দেনিকে তলাং লাইখা বরক চেন্নাই পলুও তলাং মানি ইয়াগুলো ডক্টর যে কক শাখা বরকনি আমনি সানা ইয়া থেকনি থি কপালো কাম হাই 7 lakhs kana diamo kisha misaya 7 lakhs amount rang sanjakha ke borong bukhukjwk sanga je asuk khangke borong no success khairina hamri mannai ke tobo kok kaise no lokurok no ani kaisa no korbong hingke phaidi bai rong norok saimano 7 lakh rang mo kisa misa ni obya hingke chini mokol busango chini bukhuk chini borok rong no hake kamai thangnani to musugya hingke phaidi bai rong jong yak romoi ja mansak ja jesuk man khoksa khongni khoktam chini tiprasa oha sakao chini oha o tipraha o chini tiprasa 13 lakh 12 lakh 13 lakh ni sakao dong jong Khoroksa borok 1 taka khe rikheche chini 12 lakh 13 lakh phai 7 lakh omo kuno ya phia ba jong chini mind change ma khainai chini bokha change ma khlainai phaidi bai ro jong chini o bukhukjwk sonali jomatia no teisa o naithok sangsaro tonna bagai kathang tonna bagai financial rokno bono phunukna bagai bini future naithorokno romoinakna bagai phaidi jong yak bai yak romoi bono jaman sak jong kisa misa chubalayan please omono Norokni thanwani kaisa no bono please video ni screen o bini number bini afano bini Norokni number dongnai account number dongnai QR code dongnai please norok kebo jodi chobano muchu khangke o jaga o bono donate khaide Google Pay to Google Pay bai barcode bo dongnai mani QR code oro phano dinke mo jong iko bo khalayano ang khalayno mo haike kisili donglai khe engala bayab rok phaidi jong masma khailaine tini bona ang choba khangke salcha kebo bai phano jora hamyang mano nini phano mo hai jora phai mano Chubachu nangai dong hingke afrobo nong khaturi sane mano e amoni bakai nang sao Jotto tripura hasteni Jotto bayab rokno please phaidi jeng chini bukhukjwk sonali no jong kisa chubalayano tei o naithok sangchar no daktei yakari thangnani reglak jong bono haini bagai phaidi bayab rok jong bono kisa chubalayano hingke video clip norna kisa phunuknai bini sak rok bomo hai norok video naikhe kaham ke saimannai bayab rok norok nugui mangkhana screen o chong share khaijak bini account number bini Norokni account number tongo IFC code tongo tei QR code tongo mobile number bo tongo norok jekhe phano borok bai kwrwngni mano hingke norok kwrwngya phano direct mobile o phano transfer khairi mano ke bayab rok norok nugui mangkhana bini situation bomotui ongoi tongkha bini jora rok botai beshi jong Belaino naisalai manchaya jong dakti ni ja mansak bono chubainai bono treatment ni kaisa arrangement khaidan bagai amono hingke tei kaisa ko chini Tripura hawo takbo tiprasa emle tongnai rok tabuk state government o asugoi tongnai rok nang koina mochugo nang nungya jora khe norok mokhang fla khe wacheche khe news channel rok no ringine press meet khaimano omo hai nangmani jora rogo nini sajuk tini problem o bipodo galai dong kono khobor de tong norokni sungma de tong
nugia taksuk jora te nugia asunu norok jodi te prasani board bai tini norok MLA ngui tong minister ngui tong engke tangi borok ni hamian jora norok gana thangya কয়েকদিন পর পর নুগো প্রেস মিট খাইলাইও হাই ইংলাইও ও মনই লাইজা হাই ইংলাইজা পিয়াবা চিনি যে ও হানি বসারক যে বমো হাই বিয়ালো দং অমতাই বরক সিলিয়া ও হানি লিডার ওংনাই রক নাং সাও বরক শুধু বরকনি বহক পুংখাংকে ওংখা বরকনি পকেট সলা পকেট কবলংखे ओंखा बिनि नंनि बरक थांके नंखा अमनो मतलब चिनि त्रिपुरानि ति प्रासा जे लीडर मिनिस्टर तंगने रंनि बक्सावा नांगमानि जराव नरक कोनो जागाव थांमानि नुगिया फियाबा नां नुगिया जराव के प्रेस मीट खाइनो रक कक सालाय दंखाय अमनो नुगुइने आनो चाजे रफा थांदि कबै कक नां साइ दं बयबाय सादिंके सावो निजिनि जातिनि एगेंस्ट फन सानाय दफन एगेंस्ट फन फानाय अमो हाइंगलाय दंखाबले थानसानि एगेंस्ट फन सानाय फियाबा फ्यूचर नो वान सगिया बरक अमरक तालिमालिक बा दुई tabwk जे जेनि दिपरा सारक गोबांमा जोंजालो दङ बिरमानो दङ अमरंनो से थांगिनो रक सल्यूशन खाइदि इनके बायबरक तेनिनि भिडियो आसुक जरा नंके आंनो रंनो ताइबाइसे कयफिनाय प्लिज नरक जा याक चुकमानि चिनि बुखukjwk सोनाली जमा देयानो किसा चुबालायदि हामबाय।